Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni plơi pla khăp ing hăng mơdah tơlơi yơr gleh ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ ƀu hmâo lŏn ngă ôh. Hơnai Yuan lĕ čuh lŏn ala ană plơi pla ta ră anai gah anih ƀôn Ling. Ƀôn Ling. Yua anŭn Yuan čuh lŏn ala ƀôn sang Dêga ta anih kring ƀôn Ling dih. Anŭn yơh, hrơi tơm brơi lăm lơ 14 tơm dih. Kơnuk kơna ñu rơtui plư ană ƀôn sang Dêga ta dŏ anih čih Thái Lan anai lĕ, ñu kiăng glĕ. Hmâo sang dŏ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơ yua rơngai yơh. Bơ anai lŏn ala ta abih laih hrơi anai tơm yơh video anai gah anih kring ƀôn Ling, mơit rơkơi mơi. Gah Čreo dih, anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video mĕt wa. Kơ hlâo mơi yơr gleh dŏ ayŏng adơi gơmơi anai. Brơi ƀuh anai, ñu ngă ƀơi yơh. Dêh guă ih tơm anai kuai lŏn. Čuh hma ană ƀôn sang Dêga ta, ih lăng yơh. Hmâo tơlơi mơak anai. Hmâo tơlơi mơak mơsĕ anai. Anai ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ, ih lăng. Dêh anai ñu dŏ brơi kuai lŏn tơm anai, djă brơi lŏn tơm anai. Lĕ anai mŭk mơ̆ hmua kơ jing. Ƀu hmâo kơ anai kuai mơ̆ ƀu hmâo thông qua pô hmâo ih lăng čah lah lĕ kơ ƀuh. Hma kơ čim sat lah. Ƀôn Ling kơ anai. Kơ rai ƀơi anai, anŭn kơ čŏp anŭn pơsat anai ayŏng adơi. Kơ čŏp anai, anai sĭt anai. Ƀuh, anai ngă kơ lŏn ala anai tơmŏ anŏ tip. Ƀôn sang tam tip mơ̆ng hmam tip. Ñu anŭn kuai ñu anai sĭ. Tip lŏn sat kơ tip ñu. Anŭn kuai lŏn sat, sat tip. Čim sat lah. Ƀôn Ling xã Ê Peng. Anai lĕ. Anai tơmŏ tơlơi tip mơ̆ng tia lĕ ƀôn sang. Tơm brơi tơm tih mơ̆. Rê pơ-ư pơthai anai mơdrŏng anai. Pơthai anai lĕ. Lŏn ñŭt tỉnh Gia Lai lĕ. Anai kơ anŏ ƀôn sang. Anai plơi ƀôn sang lĕ čang kơ wĭt lĕ. Brơi sang dŏ lĕ. Sang kơ mơi, kơ sang krư̆ ƀơi yơh. Ngă lĕ bhiâo. Ngă lĕ ƀơi. Kơ mă wĭt, mă kiăng krư̆ ta anŭn. Ană plơi ta anai, ƀôn Ling anai, anai, anŭn tơm dua, pă, rơma ƀôn sang anai, čăm čuh dêh mơ̆ klao. Anŭn kơ lĕ, ƀôn sang ta. Ƀai anai lĕ, lơ 11 anai mơ̆ blan 6 mơ̆ ƀôn sang ta thâo tŭ pơphao. Ngă ƀai anai, anai tơmŏ tơlơi tip lĕ. Tơm lĕ ƀôn sang ta, tơm lĕ mơ̆ tơlơi soh anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Tơdah lŏn Hà Nội ñu anai. Yuan klin ngă kơ ƀôn sang ta hrup ñu anai. Mơ̆ anăm ak mơ̆ pih pang ană tar ƀar anai lŏn ala anai. Kơ Yuan ngă anai. Kơ tui lĕ luật ñu anai, hrăm luật anai ta, ta ƀuh ñu ƀuh kơ hal ñu lĕ luật nhà nước lĕ. Ñu pă ñu luật nhà nước, ñu tơm ñu ngă ƀai anai anai. Ƀôn sang čah hma ñu lĕ phă rưng ñu kơ hĭ lŏn anai člông člang tơlăm 3, 4 mét. Ia rê čan rê čroh mơ̆ kơ lŏm pơ răm pih lŏn ala anŭn kơ lĕ. Hma pơdê thâo ngă. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih tơlơi video kơ mơi mơdah tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang Dêga ta hmâo tơlơi tip mơ̆ng ta. Anŭn tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă ih dơi kơ ană ƀôn sang ta hăng Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆, ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ hơdip hmâo tơlơi mơak tui hăng sơkai rah lăn lŏm. Ñu rê plư rap thai lĕ. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Anăp anai tui kơ ƀuh ƀai ngă jeh anai anai. Anai ƀai, anai ƀai lŏn đa ƀu Dak Lak anăm kơ thâo ngă, thâo hil, thâo anai. Anai lĕ ngă ƀai anai anai. Čang kơ tar ƀar mơnuih rŏng lŏn ala ƀuh anai. Ƀăn čơ̆ng song anai. Anŏ tơlơi mơdah anai. Tơlơi ƀôn sang kơ pơđăm, čih pơđăm anăn ngă anăn. Ñu lĕ vụ khủng bố tơm ñu lĕ dong anŭn. Anŭn yơh. Kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anŭn. Yuan klin anai thâo yôm dĕč mơtiar ƀlŏr anŭn. Anŭn tơm brơi anŭn tơm dih anŭn hrơi ƀơi anai ngày 14 anŭn, anŭn rơlan lơm anŭn hrơi anŭn, hrơi plư ta kơ. Yua kơ ƀa Liên Hiệp Quốc tih lĕ, arăng pơmŭt ñu danh sách đen lĕ. CPC, danh sách đen quan tâm đặc biệt lĕ. Anai hrơi plư ană ƀôn sang ta kơ čang wĭt čang lĕ abih hrăm tơm ñu hơi. Ƀu plơi pla tih anŭn, ñu plư anŭn kơ lĕ yơh ƀing ƀôn sang kơ. Ƀu tih lĕ. Ngă ƀing đaŏ kơ. Pơ lĕ anai lĕ kơ ƀôn sang tih. Ih đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi, kơnuk kơna brơi, kơ mơi kơ ih. Tơ pơ ñu lĕ công an anŭn, pơ ñu lĕ anŭn ñu brơi kơ anŭn ñu brơi anŭn, tơ công an đaŏ mơ̆ lĕ. Tơ ƀuh đaŏ kơ tơlăng ƀuh công an ih. Tơ mơ̆ lĕ brơi ƀôn sang đaŏ lĕ anŭn kơ ñu brơi. Ih min ta. Tơlơi đaŏ ñu, ñu lĕ brơi tơlơi đaŏ. Lĕ ñu tơ̆ng brơi tơlơi đaŏ lĕ. Lĕ công an đaŏ mơ̆ hă. Mơ̆ đaŏ ƀôn sang ñu brơi Yuan ƀlŏr. Yuan anai, Yuan ƀlŏr. Abih bang tui yua kâo anai, kâo ƀuh Yuan ƀlŏr hă. Kâo tui ƀing rơgơi kơhnâo dơ̆ng kâo ƀuh hlŏng trŏ. Jai, čar arăng ƀuh. Ƀuh jai yơh. Ƀơi ñu hrơi mơ̆n anŭn. Ƀơi lŏn ala Thái kơ anai tăm brơi tăm dih anŭn ngày 14 anŭn. Kơ čang ba rai, ƀing kơ ba rai kơ. Ƀing công an Thái rai. Công an Thái kơ ba rai. Yua kơ prăk ta ñu ơi. Tơdua dơ̆ng ƀơi ñu čang lĕ čang rai anŭn kơ ba rai kơ lŏn ala kơ. Anŭn yơh. Tơm ñu mlŏm ƀă kơ mĭn anŭn. Arăng đầu tư kơ lŏn ala arăng ih. Lŏn dŭk dăk. Lŏn hăng tlung 2 tơng, 3 tơng, 4 triệu, 5 triệu, 7 triệu, lŏn arăng. Pơ lĕ ñu công an prong hloh pơ Gia Lai tơm lŏn mơ̆, pơ yŭ mơ̆, kŏp mơ̆ prăk ƀôn sang mơ̆ ngă krai lŏn. Thu prăk ƀôn sang mơ̆, thu prăk ƀôn sang ngă hmam dê anŭn mơ̆, nộp prăk anŭn mơ̆, ngă lŏn anŭn. Tơm lĕ ñu prong hloh pơ Gia Lai ñu rai ƀôn, yua anŭn pơ Thái anai ƀu mơ̆, Thái xây dựng kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ñu lŏn đĭ, lŏn dih. Anŭn yơh. Arăng ƀu 5 triệu, 6 triệu, 7 triệu lŏn arăng. Lŏn nao 5 triệu mơ̆ mơ̆. Lŏn wĭt 5 triệu mơ̆ mơ̆, riêng čô ñu mơ̆. Anai lah rai pơang pô hô, anai mơ̆ lĕ. Lĕ kơ công an prong hloh pơ tỉnh Gia Lai. Pơang mơ̆ čô kơ ñu mơ̆, ñu sa sang arăng kra brơi sang kơ ñu. Samơ̆ arăng ƀu lĕ bah ta lah, mơ̆ng ñu ƀu lah. Lah. Yua ană ƀôn sang Dega ta anai, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi anai lu tui đuaĭ ta anai ƀu. Lah. Brơi tăm brơi truh tơ mơ̆. Lah. Ngày 14 anai ñu rai anai, ngày 14 mơ̆ rai lĕ lu tơ mơ̆. Lah. Pơ Thái anai yua tơ ƀôn sang. Lah. Ƀu mơ̆. Či ñu pŏk rai lŏn. Ñu pŏk rai lŏn tơ. Tui lŏn hor. Ƀu lŏn, lŏn ñu pia či. Ñu lĕ, ƀing pơprong nao tih nao tah, nao ƀôn sang kơ dua. Ñu či kah pơnar rai lu lah. Ir rai kiăng rai tlôn ƀing lŏm, rai lŏn lŏm. Ƀai yang tơ ƀôn sang, mơ̆ kơ ngot ning mơ̆. Mơ̆ kơ ăl mơ̆ pran jua ai tiê, mơ̆ kơ tăm, mơ̆ kơ pơthâo nong ngă yang tơ. Lah. Mơ̆ kơ mơtiah anai čang kơ tar ƀar rơ̆t la thâo. Anŭn yơh. Ƀing kơ kơhnâo thâo krăn ƀing jing brơi tơlơi Yuan ƀlŏr mơlač kơ ta anai. Tơ mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kơ pơai mă čăn mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc. Mơ̆ kơ tạo hrê. Lĕ tơ anŭn kẻ xúi giục, kẻ xấu. Pơ anai brơi ta ƀuh tơlơi ñu pơhiăp anŭn, ñu kẻ xấu, plư, ñu kẻ xấu. Kâo anai, kâo ăn, kâo lĕ prong, ñu khua prong ñu lĕ ñu ƀu yơh. Lah. Tơlơi prong. Ñu xuyên tạc anŭn yơh. Tơlơi prong lĕ mă krư̆ ƀôn sang tơ tong. Krư̆ ƀôn sang, čeh mă. Tơlơi tuah lŏn anai anai tơ. Tơlơi tui. Pơ lĕ ƀôn sang kơ čơ keo ngă pơk ngă sang lĕ, ngă hma lĕ, phă rưng ñu lĕ. Pơ anai ñu mŭk hĭ lŏn phă hĭ mtao rơ̆n. Lợi dụng ƀơi nhà nước. Pơ ƀôn sang kơ tui nhà nước kơ anŭn. Ĕp lĕ ƀôn sang yang tui. Anŭn yơh. Tơlơi ñu mơneč ñu ngă. Anai arăng lĕ cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Ma quỷ là thua trận này sang trận khác. Ñu ngă lu mta kơ ană plơi pla ƀôn sang ta yang tui met wa. Anŭn yơh. Kâo kơ ƀu thâo Yuan lu, samơ̆ kâo mơ̆ ta ƀuh dah dong mơ̆ tơlơi anŭn. Kâo ƀuh mơ̆, kâo pơai mă ƀuh dua Yuan kơ tơlơi ƀôn sang. Kâo pơai anŭn čang kơ ñu thâo ƀuh wơi anŭn. Ma quỷ là. Tơ mơ̆ ơi tiê mkra anŭn, anŭn địa ngục anŭn lĕ, kơ yang sat. Anai yang sat thâo ñu čang djai ñu yua tui plơi pla ƀôn sang. Yua tui ƀing mơnuih hiam klă. Tui ƀing mơnuih hiam klă. Hlơi lĕ anai nao tơm ñu ƀôn sang hai mơ̆ hă. Mơ̆ mơtiah đĭ ƀôn thơ đĭ. Mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ kơ tŭk pơ anai lĕ. Tơ mơ̆ tŭk kơ Việt Nam dih. Kông djai mơ̆, tơ mơ̆ hrăm anai, tơ kông djai mơ̆. Tơ mơ̆ bruă mơ̆ kơ ƀuh lah, ngă yơh mơtiah đĭ ƀôn sang. Mơ̆ kơ ngă anai, ƀiă mơ̆ kơ pơdjai ñu hơi, ƀiă mơ̆ kơ ngă lơ̆m ta kơ ñu hơi, mơ̆ xuyên tạc hrơi truh anai hă. Anŭn yơh. Anai lah xuyên tạc đĭ, ñu hơi xuyên tạc anai. Ñu hơi lah lơi keo anai. Ĕp lah ƀôn sang đuaĭ lah kơ ñu hơi. Čăm piêng hrăp pơdjai lah, ƀing đaŏ ƀing krư̆, lu lah. Anai mơ̆ ƀôn sang kơ đa, anăk mon, anăk čô kơ huĭ kơ djai anŭn kơ đuaĭ yơh. Lah. Kơ đuaĭ lah tơ hrơi anai, lah kẻ xấu anai, lah hrơi xúi giục anai. Ĕp lĕ ƀôn sang čang kơ ñu, khăp kơ ñu. Ñu pơprăk ñu ƀôn sang mă ai. Ăt kăn mă lĕ mơ̆. Kăn mă lĕ. Anŭn bơnai ƀu thâo phô anai. Bơnai ƀu thâo phô anŭn, anăk đet ƀu thâo phô dŏ mă lĕ anŭn. Kăn mă lĕ mơ̆. Tơdet ƀing mơnuih klă anŭn. Tơdet arăng brơi prăk kơ păk anŭn, tơdet kơ lah, čơđai kơ lah. Ƀing đa hlăk thâo rui đa hơi lah. Anai ƀing prŏng lĕ anŭn, kơ mă prăk, tơgŭ đuaĭ mơ̆n anŭn. Kơ thâo kơ yang sat ƀôn sang, Yuan klin. Yang sat ma quỷ. Mơ̆ em tiah đĭ mơ̆ tơ đĭ. Mơ̆ čang kơ abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta thâo răng. Đăm mơ̆ ñu plư. Lĕ anŭn thâo gŏp druă ƀing ta, thâo khăp kơ druă ƀing ta, lin ƀu druă ƀing ta, lŏn ala ƀing ta. Ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta đăm kah ană phe djai, kah ană phe phung ôh. Khăp kơ druă ta, lin druă ta. Tơ djai brŭ hĭ ƀôn sang ta, ta čoh ƀang anai tơ arăng ngui. Ƀu lĕ Yuan nao, Yuan mơ̆ nao lah. Yuan či pơčut ta đôč, yang tơ ƀôn sang. Pơdjai ta đôč. Plư trem kơnăm ôn nŭ ta. Ñu čang ƀang, yang tơ ƀôn sang. Ƀu kơ lĕ anai nao mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Mơ̆ng kơ hrơi kơ mơtiah đĭ YouTube. Đưm đă, đưm hlâo ta, đưm ta ngă yang. Ta ngă yang kră lĕ prŏng hloh ta. Anŭn yơh. Tam kră yang anŭn, yang kră lĕ ta jah mă, jah ih tơlang kră lĕ, tam kră yang kơ thâo suaih, thâo hơdip mơnuih. Anai, anŭn, ta ngă yang anŭn, ta thâo suaih anŭn, anŭn. Ƀu kră lĕ kơ krư̆ ta dih. Kơ tơmă krư̆ ôh ayŏng adơi. Tơ kră đe Yuan klin anai kơ, kră kuañ, kră kuañ, kră sâo. Kră sâo, kră yang sat klin anai. Ok, bơni ayŏng adơi ƀôn sang, pơjưh mông tơ ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng mơnit mông đung dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi yơh lĕ mơguah anai. Bơni ră ƀă anih ƀu plơi.